Пу наада Кадышевтің адынаң культура кінінде улуғ пайрамнығ чыылығ ирткен. Чарыдылған ол пістің чуртазыбыста уламох сіліг, чарых итчеткен кізілерге, культура тоғынҷыларына. Пу кӱн тӱзімніг істеніп, пӧзік паалағ алған чайаачы устар, ідӧк специалисттер аарлығ сыйыхтарнаң таныхтатханнар. Оларның санында Хакас Республиканың аарластығ пічиине турысхан Анастасия Торокова. Прай чуртазын ол искусствоға пир салған. Пу чолны таллап 40 азыра чыл иртіп парды. 33 чыл музыка школазында олғаннарның узын кӧдірген ол. Анаң пасха 10 азыра чыл ортымах школада даа уроктар парарға киліскен. Кӧп чыллар Анастасия Даниловна Асхыстағы олғаннарға хоза ӱгредіг пирҷең кінде тоғын парча. Сағам аның холында 25 пала піліс алча. Иң кічіглері сағам «Часхы сурнағастары» марығға тимнен парчалар. Пір паланы ӱгреткем, ӱгреткем, читінҷі чылында ла сарнап сыххан. Ол прай исче, ноо ниме идерге итче, а пірдее сарнабинча. Анаң выпускной экзаменде пір саңай сарнап сыххан, прайзын ӱріктірген, анаң сығара ам сағынчам, хайди тіпчелер, полған на кізі сарнап пілерге кирек, хоос-хоос тиге пілерге кирек, паза плясать саларға кирек. Анастасия Даниловна уғаа чалахай, иптіг чоохтығ кізі. Аның узы, таланты нинҷе паланың чайаачы чолын ас пирген, санап таа полбассың. Ӱгренҷілері аймах синніг чайаачы марығларда чиңісчілер полыбысчалар. Палалар хайлары чӧргеннер музыка школазынзар, олар чуртаста чахсы тудынчалар, чон аразында ідӧк постарын пӧзік кӧзітчелер, ай-пуран поларға тартылбинчалар. Анастасия Торокованың устаанынаң «Кӱмӱс ӱннер» чон ансамблі Асхыс чирін сабландырыбысхан. Аның репертуарында саңай хакас сарыннары. Аннаңар даа Анастасия Даниловнаны культура киреенде ле нимес, ідӧк хакас тілін тилідерінде улуғ тоғыс апарчатхан кізі тирге чарир. Піс чайаачы кӧңніліг усха андағох ачых-чарых поларға алғапчабыс, хазығыңар пик ползын, ӱгренҷілерің сірерні ӧріндір турзыннар.